Projet PAVIC a, projet ɖé nyí ye Français yovo yó ná dunmɛnɔ lɛ Bénin, Sɛmɛ, Kútɔnú, Gbɔ̌yíkɔn kúdó Kómɔ. Français yovo kúdó gouvernement wá ɖɔ sú be abé yó wá cɔ, Français yovo wá dó alɔ mì. Donc wá dó alɔ mì a, comme mì hlɔ́n, mì fúdu le mairie, mì amɔ nú le dɔ nú mì wá. Mì fúdu káká káká káká, mì wá cɔ Kómɔ cán da ɖɔ mɔ ɖó wá, Vǔkúkɔ́ mɔ nyanyi. Commune 133 ye le Bénin. Vɔa, un mɛ nɔ gbɔn kpo bí wá wɛ ɖó. Donc kpɔtɔ amɔ kókó Dǔfú, Dǔfú nyanyi mɔ fácá pé o. Vɔ mì xɔ projet ma, ye Français yovo wá wɔ dɔ. Gàmɛ nú wá wɔ be amɔ ɖó wá kpɔ́ mì, mì kplɔ nɔ yi na terrain jí, mì tó Jakoti, Nɔgó, Kandé, Kómɔ xóxó a, fínɛ́ nyi Kómɔ xóxó a, mì tó fí mɔ kéké, ye yo Français yovo cɔ nú é kpɔ́, léké nú wá wɔ ɖó. Ye wá, mì tɔ dɔ̌ ma jí káká, égbé fí a, projet ma, é nyí xɔxɔtɔ. Milliard 5 alo 6, mì ya zán ɖe nya wa mɔ. Donc, é mì sɔ́ jlá Kómɔ xóxó ɖó, Kómɔ mɔ kɔ́ 5 kéké le mɔ. Jakoti, Hɔngodi, Nɔgó, Kandé, Azanu. É mɔ nɔ có Bénin coka káká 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 tó Kandé, Diofomɔ, Kandé, Nɔgó, Jakoti, káká káká wá yi CEGA, é mɔ ma, le mɔ nɔ jló ma wá, le xwe ɖeka alo xwe vɔ mɔ gbódò mɔ fí a, ya do mɔ ma kéké. É mɔ nɔ có Adikpɔn René gbɔ ká cɔ dó Tabalimɛ, kpankɔ sísá ká dó Tabalimɛ a, é mɔ ma, ya do pavé ɖé jí. É mɔ nɔ có Atífóɖítɔ́ tó, káká tó Hɔngodi, mɔ Carrefour, káká yi kɔ ɖo CEG 4 a, é mɔ ma, wá do mɔ ma kéké. É mɔ nɔ có Bɛlɛ, káká káká ɖě jí nɔ wɔ caniveau gán ɖó a, é mɔ ma, káká cɔ yi Balimɛ a tó dɛ Gbamagbó jí a, wá do mɔ ma. A wá do mɔ nɔ có CEG 4 mɔ nukɔn káká wá yi orphelinat mɔmɔ jí a, wá do mɔ ma. Mì kpɔ́ be Kómɔ xóxó kéké ye yó do mɛ mɔmɔ mì dó, ya do pavé. É ma wá yi vɔ a, nú do pavé a, pavé a dɔn ci, é ci a yi kɔ ɖo afí ɖé kpété mɔ ɖa, é ci ma, égbé fí a, é ci ma, é ci mú gbɛ le mì azán ci a. Donc a mì ma be mì wɔ, mì jlá fí ma ɖó, mì xɔ hectare gbó hectare ɖó le, amɔ sí le fí ma, mì jlá ɖó ci ma, mì jɛ wɛ, ye mì nɔví wá dè nú agble. Amɔ nɛ́ a dó timáti, wá dó timáti, amɔ nɛ́ a dó ébésé, wá dó ébésé, amɔ nɛ́ a dó pastèque, wá dó pastèque. Nú é ma cán, nú yovo ná be agriculture périurbaine, agble nú dan ɖe moto moto a nɔ ná nú wúlú wá. Mì nɔ gba káká káká nú gɔn ma lɛ káká ba jija pé a kpɔ ná nú viɖe ɖu. Donc a mɛ da agble projet ma. Projet ma ké ya, wá be o, Kómɛ a, du nyi, du ga nyi, carrefour nyi. Kómɔ ma blɔ kéké wá, mì kpɔ́ be o le mɔ godo. Ye projet yo Français wo mì kplɔ to ma kpɔ́ káká be abé nú jɔ nú le fí a ɔ, donc a blɔ klúklú ali dui mɔ nɔ tó, ma káká, cá a blɔ kéké wá, mì tó mɔ mɔ mɔ, mì wá jlá mɔ mɔ kéké ɖó. Ye ci a ma gba nɔ, mɔ mɔ ma gba nyi gbɛgblɛ́ntɔ́. Donc a nú mì kpɔ́ fí a ɖe jó Jakoti blɔ mɛ a, ya tó a jɛ Avɔjí blɔ mɛ, jó Avɔjí blɔ mɛ, ya jɛ Hɔngodi blɔ mɛ, e jó Hɔngodi blɔ mɛ, ya jɛ Sohwɛ blɔ mɛ, jó Sohwɛ blɔ mɛ, ya tó ma wá jɛ Nɔgó blɔ mɛ, e jó Nɔgó blɔ mɛ a, ya jɛ Témɛ, Lɛ́gbagánxwé. Nú mɔ kéké wá, mì ja wɔ o. E léké nɔ wá raconter Kómɔ mɔ histoire, léké nɔ Kómɔ ló fí nɔ ná mɔ wá ci Kómɔ, wá gblɔ mɔ kéké. E comme ça nɔ Fran ná mɔ wá, wá kpɔ́ ná be a Kómɔ nú ɖé ján Kómɔ. Nú ka tí nyi nɔ ma ɖo. Nú amɔ có Kútɔnú, alo yovo wá Kútɔnú, nú wá Kómɔ wá kpɔ́ nú wá, nú wá Kómɔ wá ɖu nú ɛ. Wá ƒle nú wá ɖu. Wá jɛ ci. Mì nɔví wá ɖo zěmijan wá kú ó, ça veut dire que hɛn ga wá du mɛ. Léké nú mì wɔ nú projet ya hɛn nú wá du mɛ, nú mì nɔ wá kpɔ́ nú wá ɖu, mì nɔví ɖe nú le nú kpɔ́ nú ɖe wɔ wá wɔ. Mɔ mɔ du fú mì le ma, donc projet milliard 5 alo 6 a, léké nú mì ja zɛn ɖó le Kómɔ ma, donc Français yovo kpé ɖé mì tí, mì fúdu káká Français yovo kpé ɖé mì tí. Ye mì xɔ projet ma lo. Nú ka kpɔtɔ fí a, nú kpɔtɔ kpo nyi be wá tɔ dɔ jí. Mais cá pé wá tɔ dɔ jí a, wɔ nú yɔ́ ná be appel d'offre, entreprise nɛ́ a wɔ dɔ wá, wɔ ná wɔ mɔ dossier, é mɔ kéké ya, fiaxá wo ministère wɔ ná mɔ lɛ. Donc ka é ma wɔ niveau mì le fí a. Nú gbé wɔ appel d'offre, amɔ nɛ́ wá cɔ fí a léké a ná, amɔ nɛ́ wá cɔ fí a ná agbletɔ, amɔ nɛ́ wá cɔ nɛ́ a wɔ dɔ ló ŋtí, mɔtɔ, amɔ nɛ́ a xɔ mɔtɔ nɛ́ a wɔ mɔtɔ ŋtí, amɔ nɛ́ a wɔ histoire Kómɔ a blɔ mɔ nú wá, é wó cán wɔ le, nú gbé cán fí a kpɔ a, ɔ cɔ́n wá dó alɔ wěma mɛ kpɔ é dɔ a. É tɔ́ jí lo, nú nyɛ ma gblɔ a, ɖe nyɛ nya vitukui nyɛ tɔn nyɛ mɛ a, ɖó nyɛ cá mɔ nɔ projet mɛ viɖe. Mɛ nya projet mɛ gɔn mɛ, mɛ fa cá fé mì xɔ mɛ gbla zɛn ya. Nǔ ka ná wɔ xwe ɖeka, xwe ɖeka ko fán fia. Un kpɔ be ya ci ɖeɖe. Enya nyi fia, mɛ ga vavɔ, mɛ nyi be gbaya trɔ jo ga le Benɛ vɔ. Leke ne ko mɔ du fɔn ne kpe gbɔ ekɔn ca le du ne sexy be ca le di, o be ŋku me fɔn aklo vɔ yi nɔ. Eklo yɛ mi li vɔ ma gba ti afi ɖokpo lo. Donc vovo ŋgba ɖo míɔ tɔ o. Mɔmɔ ko mɔ ne míɔ le mí mɔ français gbe mɛ, mí yɔ be ancien Comè, vieux Comè. Fí ne ko ŋu tɔjí có ɔ́, é nyi mɔ godo. Donc fí mɛ míɔ mí décidé be gamɛ mía da ɖe ma gbɔ, mía wɔ dɔ ɖe ma ne ame ne wɔwoe le bali nu. Ne mía kpɔ gbɔ, ne mí kpɔ gbɔ ga ɖo vɔa kpɔtɔ ya projet va lɔ va ma, mía gba wɔ na ame ɖe tsã viɖe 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 kpoa, ko mɛa, ƒe ŋme 10, ƒe ŋme 8 me ŋgbodo mɛa, edu aka ɖe me ne mí lo.